Ҫӗнӗ Шупашкар, Митта Ваҫлей ячӗллӗ 20-мӗш шкул. Эп чӑваш ачи. Эврикова Анастасия. Эп чӑваш ачи. Саватӑп хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне. Вӑл кипке те ман, сӑпка та, ӑна манмӑп ӗмӗрне. Хумханать-и аслӑ Атӑл, каш-кашлать-и сӗм вӑрман. Савнӑ ҫӗрӗм-шывӑм ман вӑл, сас парать мӗн авалтан. Эп, чӑваш ачи, саватӑп ӗмӗрхи Шупашкара. Халь вӑл ҫулӗ те, паха та, тек лармасть лупашкара. Шупашкар вӑл манӑн шанчӑк, ҫутӑ ӗмӗт, аслӑ шкул. Вӗренсе тухсан аванччӗ, аслӑ пулӑччӗ ман ҫул. Эп, чӑваш ачи, саватӑп чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхине, юратап юра, сӑва та, купӑса та кӗслене. Юрататӑп вуламашкӑн чӑвашла та вырӑсла. Ик чӗлхе вӑл ик ӑс маншӑн, эп пуласшӑн ик ӑслах.